Wat dreift mech un an der Politik? Mech ze engagéieren, ma einfach d'Gefill ze hunn, eppes kënnen ze beweegen an eis Gesellschaft zesumme weiderzebréngen an net just nozekucken, mee selwer och eppes dofir ze man. Dat ass, mengen ech, ganz wichteg, wann ee wëll eppes beweegen. Politik ass fir mech Verantwortung huelen. Verantwortung net just fir sech, Verantwortung och fir seng Famill selbstverständlech, mee fir eng ganz Gesellschaft. An ech mengen, datt dat dat wichteg ass, datt dat, wat mech undreift, Verantwortung fir aner Leit mat ze iwwerhuelen, och fir si riicht ze stoen, fir si mech anzesetzen a fir si meng politesch Aarbecht ze maachen. Dat ass dat, wat mech an der Politik undreift. Duerch meng Aktivitéit an der Politik kann ech eppes beweegen. D'Politik gëtt mir wierklech d'Méiglechkeet, d'Liewen an der Gemeng souwéi och national matzegestalten an esou menge Matmënschen eppes zréckzeginn. Ech sinn an d'Politik gaang, well ech ëmmer gär matgeschwat hunn a gesinn hunn, wat d'Leit maachen oder wat se gutt maachen a wat se schlecht maachen. An iergendwann eng Kéier hunn ech einfach geduecht, du muss mat upaken. An ech mengen, mer hunn d'Méiglechkeet alleguerten op deene verschiddene politeschen Niveauen, ob dat elo am Gemengenniveau ass, nationalen oder europäeschen, muss ee sech engagéieren. Et geet net nëmmen duer ze kritiséieren, mee et muss een och konstruktiv matschaffen. Et behält een net op alle Punkte Recht, et muss een och léiere Kompromësser ze maachen. Mee ech wëll wierklech awer kucken, vill Saachen, eis Liewensqualitéit ze verbesseren, ob dat elo iwwert d'Ëmwelt ass, mee awer och eis Liewensmëttelsécherheet, dat si ganz, ganz wichteg Aspekter. Eise Sozialsystem muss och iergendwou finanzéiert ginn, och dat ass wichteg. An ech wëll do mäin Deel derzou bäidroen, fir datt mengen Kanner et grad esou gutt eng Kéier geet wéi mir oder vläicht och eng Kéier besser. Dofir hu mer wierklech eng Generatiounen-Obligatioun, do mat unzepaken an net just ze kritiséieren.